hoi deuh a, nungchon lou a pan ding tia lunggel anei lai tah uva, amahon hitobang a Assam gamkai a Jiribam chungchang thu aga sei khom u chu Meitei ho toh. Ti chu hi lungnat nau. Nahon le lungnan hi pouvin, sahlang mi ho, lhumlam sahlang a Kuki chate jousen ipo nat soh kei diu ka tahsan in dan lha thil soh. Hello, sopite ho. Damdam u hinam? Tuni lha hin neokhat, jan hi sei ban u, sei kit u hitin, jan lha ka thusei chu sei thei lou sasa kan sei hi vang chun dihsa, chule angainom atam ding ka tahsan in na, comment chu ka ga sim le, nei support na uvin, chule nang thudih na dei jeh uva nei support na hi tina ka tahsan in. Kei nang thudih ka sei jeh a chu imacha kichat ka nei lou, koima kalna thu ka sei jong hilou. Hitia mipi hon ka thusei chu na ngaikhom uva, comment mi 400, 500 na hin bol uva, adih e, ahi, nei tipeh jeh uvin ken jong ka thanom in, ka thanom in kati vang a sei ding ka he deh poi jong le tun lha ka het kham kham kan sei kit ding hin tin. Jiri lang chanchin hi jeng in tulai tah i main topic soh hin. Ipi jong le, ka ga nui bang a chu nui ngam jong ahi behseh pon. Tulai vannoi leiset hibang boina hahsatna gam a, eiho Kuki chate nong gal i nei thei jeh hi, i thangat pi i um u ti daham, ahilou le Pathen gonsa peldoh thei lou ti daham na. Hijong le i lung u aneo pon, tuni chan koima nungchon i um pouvin, tahsa u adam nalai chengse jong kilungkhat tah in i um jing uvin. Ahia la jan hi sei ma bang uva, kitona ding melma toh kicham ding chu koi nom lou um ding ham na. Hijong le eiho melmate lunggel adih talou jeh ahi. I gam u i lahpeh got jeh uva, eiho nong i gam u chu i hu u hin, chujeh a chu melma toh kicham ding deilou jeh uva chu sign bol lou ding, ijakai kitona ding thu sei lou ding kiti ahin. Hia chu ana bol kha um tah jeh a chu lunghanna thu kan sei ahin. Tun lha ha, chu lang pang chu hita lou maithei, thu chom bele jong hi maithei ahi. Oh, hinge, jan hi thilsoh amun amun a jat jat a um in, Lamka lang thusoh jong, ting le, Kangpokpi langa gari toset jeh a thi ho jong, ating Jiri langa jong, Assam langa jong, all Kuki chate jouse i umna mun hoa boinan eilhun khum jeng u ahin, jan ni nikho ho bang chu. Tun lha kan sei ding ahile, idang ahipon, ka sei khel mal in ngaidam masa uvin lang. Jan hi thilsoh, Jiribam lang thilsoh, Assam langa ga kihou uva, Jiri a Kuki Meitei chamna umsahna dinga plan ga gong ho chungchang in angai u ahitan. Tun nikho hi kan sei ding ahile jan lha thilsoh mama ahi o. Ipi ham itile, Assam langa, Cachar District langa, koi inpi ho tam chu sei pong katin, hiche soi ga kai ho, hiche soh kei jiuvin, ngaidam thei ham, ngaidam thei lou ham, ipi lou ham ti jong chu mipi hon comment a isei chai tauvin, hijongle chu natong ding chu achom ahin, ka ga sei be nom chu, hiche peace agreement soi kikai tai ti jou jou a chu Jiribam lang mi ho mama alunghang dim cheng ahin na, lamkai lentah tah ahilou le volunteer thi le hina niseh a khosung vengsung huhdohna tai dinga panla ho, um jing ho, alunghan dan dan chu sei ding umlou, hin ko lou a kap goi jeng u ahi. Ipi jongle atah hi ajou ahi chu, hi achen mama tauvin na. Hiche jeh a chu, jan lha hi kipa um tah ti daham, amun amun a lunghem lhisona um jongle, Jiri lang mama a phuba nahin lah pai u chu, kan kipapi behseh jeng uvin tah chapa ho na. Nache uva, najo lou diu, don lou uva, Meitei kho, action ho chenna, phobu tah tah, building tah tah, don lou uva, in sagi get ko lang naga hal lha u chu. Wow, kipa um behseh jeng. Chuchu hi ding ahi, gal kiti chu. Eikhoi diu, eihon eikhoi peh diu. Lungneo diuva kasei ahipon, nathu kajah dan tah bah le. Lungset nom mama jeng uvin gakon, gavaikon ho chu. Hitia chu, Lamka lang, Kangpokpi lang, Moreh lang, Kuki chate ding gelna jal a, mi alunghang ho kipana ding neokhat nahin boldoh peh u chu, aloupi behseh jeng in na. Hiche jan a chun, jan lha chun, in chu ganung thop lou hilou chun, iti sei daham, gakap lou, gahal lha lou hilou chun, mi alunghang tam be dan dan chu Jiribam lang chungchang a. Ui ho jong ho, vai ho gamu ta, thulem Jiribam mi ho ijat u cha lou ham. Ajeh chu ilamkai ho khat le ni jeh a tabang a min eiho u ahin. Nagel nom mo hih uvin, mihem in toh toh akisan ahin. Volunteer kahi ti ho tah chapa hon lunggel nei tah a phu nagalah uva mi gathat hih jongleu chun, Mihem hinkho gala hi jong nau, achen nau in melmate in naga go vam piu chu, kana mu, kan kithangat pi behseh jeng. Pathen nompi uvin tin, tunung tuban jong na. Hiche sanga hoi jo chu. Nahin toh be, nahin toh jom ding diu, i kinep nau ahin. Chuteng le, group dang dang jong kana mu in, Jiribam lang thu bou hin che, lamkai dihlou chu, Meitei ho kap kap sanga i lamkai ho, khat le ni adihlou ho joh chu kap lih ding natiu jong chu. Adih mo poi, adih, adih hi. Thangtom jeh a nasei jong chu hinan tin na. Vaipo lamkai kitup lou a le. Hedoh ding ahi tia nasei sau sau chu group ho hen nang pipi jong le chu chu. Hiti hi jeng ta jong le. Eiho le ho kitha ding thu hi. Nasei ji teng lou kati ja ji in na. Mi lungneo ka, chu kahi sam deh poi o. Ipi jong le, mipin ibol cha diu ham. Kon mo chungchang thu a tham ding ham agreement soi kakai ho ham. Ala amaho lam ho kithamsah diu ham. Alou le i melmateu ipi doh pai pai diu ham ti pa hi. Tunin comment a hung sei kit dong leu hen khoh kasa pon na. I lunggel sei ji ding mong ahi. Meitei jong kichat ding talou na. CID adim dua um eimi jong, eimi ho lah lah. Eimi ho mama, eimi ho umna lah mama, eimi jong CID dimset kit i kibah chet na hin ahivanga chu. Melma toh kihou a chi ho chu hi na ponat um pen chu. Adang chu seibe ding umlou hitai. Na hinkho kila le la, na tu na chau khang a, alhase um ding. Hiche jeh a chi, chingthei tah koi nam koi nam hijong leu hen na, Kuki chate lah a nam i tam uvin, tribe tamtah i mu uvin. Chingthei jo hitin. Tulai public thu alet dan dan hi. Ahivanga public mi jong lamkai beh a kihing jou lou hin. Hia chu, ei vaipo pa dihlou va ahile. Tulai hi kitha kimat nang imacha khang hita lou ahi ti pa kahin phondoh nom ahi. Chule kaga seibe nom chu, tukal a thu athip tai ti vang uva hi. Mun dang dang chu la kaha khol pon. Jiri langa ho te kakihet mat jeng chu la kimuto jeng ahin. Hoi, tua Mongbung Sijang area, Tatbung, Kaimai, Lhangchan beh ho vendoh ding kahi na jal a pang uva ahin na, i sopi ho la, ahethem lou na ngai uvin nang, hoi, tua nungchon louva pan ding tia lunggel anei lai tah uva, amahon hitabanga Assam gamkai a Jiribam chungchang thu aga sei khom u chu Meitei ho toh. Ti chu hi lungnat nau. Nangho le lungnat hi pouvin, sahlang mi ho, lhumlam sahlang a Kuki chate jousen i ponat soh kei diu katahsan in jan lhah thilsoh chu. Chule anopmo lheh jengin ga thusei bangkhai lai tah in hijongle, i sopi teni u na, gari a accident a thi teni jong chu kalungna mama jengin vet jou jong ahipouvin. Aji acha diu, sopi u nao diu ga gelpeh le. Chule Lamka langa thilsoh gimnei tah khat na um kit in, hiche vang chu mi lah a ga ha seidoh ding anop thei pon. Hiche tabang hi bol bol ding nalai hi, achom langa hung sei lang ipi gel u ham na, sahlang mi ho jong lha. Anopmo behseh jengin. Sahlang lhanglang kaga tina ahipon. Sahlang mi kati teng le Jiribam lang ho lhanglam katina, Lamka lang Kangpokpi lang ho sahlang katina ahi o. Hia chu koi ihiu ham tabanga thil phalou lunggel nei jing jeng hi lamkai chunga anopmo behseh jengin. Anlhah chu pung 7, pung 8, pung 9, pung 10 dan Lamka khopi hi kingui chit jengin ipi hung soh ding ham tia dip kidop man ahin nunao chapang in. Nunao chapang hen na te akhang hijongle aja phachan in. I thu vang Pathen lungset in a viral pon, a viral pon kiti jongle video ipi ham, ajat jat hung kibolna chu meilhon namu kit thotho tauvin hijongle chu i kichat diu lungneo in diuva kasei ahipon. Hitabang i gamsung uva umna lai vang ha kidang behseh jeng, lungset tah in Pathen min in ngau hitin. Pathen nang hapat poh dang katin, Pathen hi hapat le isei khel le ei chunga chu nom jin. Hia chu ipi ati le eiho le eiho tabanga ki target na, kilungnopmo tohna, kimusitna um jing jeng them, hibanga gal khoh. Meitei te mi asang asang a lakh lakh, lakh 20 lang i tha diu hibanga tam nalai a na, ipi ngaito uva eiho le eiho tabanga lamkai loupi chu attack nabol u ham ti pa mi jouse lungnatna hitan. Chu thu kaseina chu hichan chun ngatang katin, dang jong ha sei pong katin, thu jong imacha kahepon. Ipi jongle kasopite ho, KPI langa ho ahin, Jiri langa ho ahin, Moreh langa ho ahin, Sugnu lama ho ahin, chule boundary a Kuki chate amaho jousen jong phatechan gel uvin nang tu chunga i gal u hi. Taha normal thei na imo thipsah diu tam ahiloule eiho khangthah ho hin haosa upa thu la louva, eiho chamchama gal i kap jeng diu tam ti pa jong gel thei set ahitan na. Phatecha i ngaito lou vang, tu chung gal a i lose kha neo. Ahi tia jong i gam u hi, gam tum hi, ei kisimpi, ei kipe talou ding tabanga kagel ahin kei hin. Hia chu nam sepai ho, nam samsau ho, Kuki Army ho jouse ha, nangho panna jal a ijakai hung machal ding ahin. Ipi kisei jongle mipi sanga thanei jo nahiuvin. Nangho mipi nahiuvin, keiho mipi kahiuvin hijongle, avaihom chu nangho nahiuvin. Phatechan lung hung gel uvin nang. mipi imacha suboi lou hel a khangthah te volunteer a hung jao hon na ki welcome them uva, athah beh kipat kit lou le tua i gal pau hi hung mo thip jeng mai thei ahi tan, hiche hi mi jouse lunggel a chu um nailou mai thei. Keima lunggel a ta ol ol a thu hung thip hoi hoi ding, tua bang ga ve lou chun i sopi pau Mizoram CM pa bang Manipur CM pa toh hung kimuto ding ti ho thu hung ging kit ta chu. Pu Pau Lalduhoma loi bang hi Imphal a hung le ipi thu thu na seidoh diu ham kihe kit nailou ahin. Hijeh hin eiho le eiho kikah beh hi phatecha clear thet a thengse na i um uva ahile chu, ijakai i bol jouse hung nom ding ham ti thu kahin sei kha ahin. Jiribam langa janlhah in gahal ho jouse pachatna sangpen kahin peuve. Amin ho jong kahe soh kei jin, hijongle chu mi lah a kaseidoh nom pon, seidoh ding jong ahipon. Hitobanga lunggel nanei jing uva ahile, lamkai alen alal hihen lang, ahao avai hon jong hoi diu panpina nahin pe jing diu, sum le pai kai le don hijongle, nangho dinga imacha itna neilou hel a, chang khat chang ni ahin to jing diu ahi ti pa jong kahin seidoh kit in. Chule, lamkai a kikoi ho, Meitei toh kimuto ho jousen jong ka-o najah u le nakigeldoh uvin lang. Nangho hi kum ijat lamkai a napan uva, kum ijat nampi kongtol a napan got ham na lamkai chavai sese. Phatechan kikhol uvin lang. Lungset tah in Manipur CM hihen lang Meitei action toh koima kiheto lou dingin ikitem uve o. Hijeh hin Christian hiuvin, eiho chu ipi ham Pathen kijui toh chet nahite, Pathen nang mo pat pat dau te, Pathen min kiti mo pat pat ngai ahipon na. Hijeh chun Kuki Zo chate i umnau mun cheh a Pathen in eiumpi uvin tin, lungneona inei lou diu, lungletna, sathin salung ineh bang uva, ipu ipau te khanga nakihahsel nau. Sathin salung kaneh bangin mun mang jeng nge kiti khu. Hedoh cheh, he jing jing u hite, geldoh cheh u hite na. Ipi hijongle, thu le la hung sang thim thim ji ta, hung nemlha ji ahin. Ahung nemlha teng mipi ho hin imacha kihepha ji lou. Neokhat hung sosang teng mipi ho aching masa advance jo kihi ahin, adih chet a galkap ho sanga. Hijeh hin Kuki Zo Meitei gal sunga panla ho jouse Pathen damna napeuvin tin, lungletna, thahatna, butui tui naneh thei diuvin nampi lamkai ho hung pang jing un tin, koima dammo veisetna neilou ho tailou, lungneo lou hel a ipan cheh diuvin temna kahin nei e. Keima Tony Sangboi imacha hilou pen hijongleng, ipi hijongle mipi koitobang ka channel a eisubscribe ho hihen lang, kipah tah a eivetpeh jing ho, kasei them lou nau, eihethem jing ho chunga kakipah in, khat le ni eihin dem ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong kit e. Tun lhah dingin hichan chan chai tau tin, kasei chop le lu hijongle, achaichan nave ho jouse kajanau sangpen salam kahin bol uvin na. Pathen in umpi tau ho, machal jing uvin te.